Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva hatete, kapela hanesan dalan ba sarani sira aprende kona-ba moris hanesan ema katólika. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, kinta ne'e, halo inaugurasaun ba Kapela Nossa Senhora de Lourdes iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha omilia, Dom Virgílio hateten, sentidu husi kapela ne'ebé harii iha ospitál hanesan naroman ida ba sarani sira atu aprende kona-ba moris wainhira husik hela mundu. Ita haksolok tanba ita selebra, ita inaugura kapela, hodi agradese ba Maromak tanba ita hetan kapela Hospital Guido Valadares ninian. Ita inaugura ita-nia kapela. I ko'alia kona-ba ezisténsia kapela ninian, importánsia kapela ninian, sentidu kapela ninian. Dala ruma ita mós bele husu ba ita-nia an, tanbasá presiza iha kapela ida iha ospitál? Kapela ida iha ospitál nia importánsia saida? Sentidu kapela ida iha ospitál saida ba sarani ida? Atu tulun ita hetan resposta ba pergunta hirak-ne'e, ha'u hakarak ita atu reflete hamutuk kona-ba Maromak nia liafuan ne'ebé ohin ita rona. Maromak nia liafuan ne'e hanesan naroman ida, ka hanesan lámpara ida ne'ebé leno ita bele komprende buat ruma husi ne'e. To'o momentu ruma ita presiza mós husu ba ita-nia an: saida mak ha'u husik hela iha moris? Wainhira ha'u liu, husik hela sinál, ka dala barak ne'e mak sempre ko'alia kona-ba rekordasaun. Halo saida? Ha'u iha moris, rekordasaun saida mak ha'u husik hela? Rekordasaun saida mak ha'u husik hela iha rai? Kada pasu, kada momentu, kada pasajen iha ha'u-nia moris, ha'u husik hela saida? Entaun, resposta pergunta ida-ne'e karik la'ós hanesan bahasa dehan gampang atu hatán. Ezije reflesaun sériu ida. Ezije ita atu fó resposta tanbasá. Se lae, keta halo to'o tempu ida ita dehan sudah terlambat. Tanba kada momentu iha ita-nia moris ne'e osan-mean ida. Kada momentu ne'e grasa, prezente ne'ebé Na'i Maromak fó ba ita. Entaun ita nunka bele konsidera moris di'ak wainhira ita bele halibur sasán barak ba ita-nia an. Ita nunka bele konsidera ha'u-nia moris mak ne'e ona tanba buat ne'ebé ha'u buka ha'u hetan ona, pontu. Tanba buat hotu ne'ebé ita halibur iha ninia rohan. Kapela ne'e sei fasilita padre kapeliaun HNGV hodi fó sakramentu konfesaun, sakramentu batizmu, sakramentu matrimóniu, no tau mina sarani ba pasiente sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu ba sira ne'ebé ho kondisaun sakratul ka pasiente hirak ne'ebé tama ona kategoria paliativus. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, Ministériu Saúde aloka orsamentu besik 47.000 hodi halo konstrusaun Kapela Nossa Senhora de Lourdes iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Santina de Jesus, David Gonçalves, GMN.